Lo uthethayo ke igama nguSibusiso. Thank you, Jesus. Igama lakhe walithiwa ngabazali. Thank you, Lord. Kwakwamphulampula ifani. Thank you, Jesus. Ngokuhlala ke sihlala lapha kwathu apha eMdantsane kwindawo yako 38. Thank you, Lord. uThixo ke uye wanibabala. Amen. Thank you, Jesus. Ngonkosikazi omnye. Amen. Nabo lapha echamu kwami. Isiduko ke ngundlangisa uTholo uQaqane. Siphuma pha kwelabandla kuthiwa iRace Finishers Apostolic Ministries. Amen. We are founders and visionaries selabandla. Amen. Li-based a new one. Amen. Li-based apha kwathu kwindawo kuthiwa ku-300 or eMarikana. Abanye bayazi ngolo hlobo. Amen. Into ebalulekileyo ukuthi sisindisiwe. Siyithanda kakhulu inkosi. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Mama, we are bringing the solution to the world. Amen. Who is Jesus Christ? Amen. Ithi iBhayibhile uYesu wabafela bonke abantu. Amen. Akakhethanga balalam. Amen. He died for all of us. Amen. In this chapter that we are reading today, sifumana uYohane sentilongweni. Amen. Ithi iBhayibhile uYohane ubanjiwe nguHerode. Amen. Ubanjwe ngokuba exelela uHerode inyaniso. Okay. Because in our days inyaniso iyabambisa. Okay. Ithi iBhayibhile ufika uHerode ehleli nonkosikazi omnakwabo. Okay. Amxelela ukuthi uHerode lento ayenzayo ayilunganga. Okay. Ithi iBhayibhile wavutha umsindo kaHerode wamthatha wamfaka entilongweni. Thank you, Jesus. Ithi iBhayibhile uthe ephakathi entilongweni uYohane esazi ukuthi ukhona umhlanguli okanye uMesaya ozayo. Okay. Wayazi ukuthi ukhona umuntu ozohlangula isizwe sakwaYuda. Amen. But iconcern ababenayo is because babephansi kweRoman law bezohlangulwa kulo Mesaya kwamaRoma. Kanti akayazanga that izulu lilenyicebo elingaphezukwelo. Ngoba ingcinga zethu ingcinga zikaYehova siziphakamele zethu ingcinga. uYehova akajongi apho thina sijonga khona. uThixo akaboni apho thina sibona khona. Ithi iBhayibhile wasethumela abafundi bakhe uYohane ephakathi entilongweni ukuthi hambana banombuza ukuthi nguye nalo uMesaya okanye silindelonke. Thank you, Jesus. Xa befika abafundi bakhe kuYesu wabaxelela uYesu wathi mxeleleni uYohane ezinto nizibonayo ukuthi imfama ziyabona. Okay. Abaneqhenqe bayahlanjululwa. Okay. Iziqhwala ziyahamba. Okay. Abafileyo bayavuswa. Thank you, Jesus. Kwanye namahlwempu ayazihlanjululwa indaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo. Yes, Lord. We understand that the same John the Baptist ngulona wakhe wamenhlango wathi nansi mvana kaThixo ethwala isusu isono sehlabathi. Wathi akunyanzelekanga ukuthi ndizikhulule imitya yembatata zakhe. Ngamanye amagama he knew the identity but waphosana with the mission. Phulaphula bekhaya, I am here to bring the mission of Jesus Christ. There is a great mission ayizeleyo uYesu emhlabeni. Ithi iBhayibhile when we read in the book of John chapter 16 chapter 3 verses 16 uthi wenjenje ke ulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe ophela kwakhe amzeleyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obungunaphakade. Jesus has came to bring life, not just any life but life eternal. Sengathi ndithetha nomuntu ekhaya namhlanje othi mfundisi ndiyabandezeleka, othi mfundisi ndiyatshutshiseka, but ndizothi nansi solution. I am here to speak with someone. Umhlawumbe ulele emakhiwane okanye ulele esibhedlele uyagcuma zinhlungu. Yabo gqirha bayifumana isolution enganceda wena, but ndizothi here is the
healer. His name is Jesus Christ. Umhlambu khona phetrongweni uyazisola ngesenzo wasenzayo ukhangela indlela ukuthi ungaphuma njani. But I came to say here is Jesus who came to free us. Sizothi nanku Yesu owabandezelekayo khona ukuze thina sikhululeke, owatshutshiswayo khona ukuze thina sikhululeke, owahlwithwa indevu khona ukuze thina sibe nobomi, owabethwa imivimba khona ukuze thina sibe nokuphila. Sizothi here is our solution. His name is Jesus Christ. Umhlambu ufuna uthatha intambo uzixhoma uzibulale, kodwa ndizothi never kill yourself. Ndizothi don't take your life. There is a plan about your life. The heavens are on a mission about your life. Ikhona indoda eyancama isihlalo sayo sobukhosi, khona indoda eyancama inhloni eyayengcwele yehla yaze emhlabeni yazofela mina nawe. His name is Jesus Christ. When we come to this man, sizothi mfama ziyabona, abagulayo bayaphila, abaneqhenqe bayahlanjululwa, amahlwempu ayazishunyayezwa, indaba ezilungileyo zobukumkani. Uthi uPetros ndiyaqonda ukuthi uKristu lo akangomkhethe wabuso bantu. We have seen Jesus Christ in the man that is called Mephibosheth. Ithi iBhayibheli uMephibosheth wayothathwa wayohlaliswa kwindawo ekuthiwa yiLodiba, indawo yabantu abarejectwe icommunity, indawo yabantu ababekelwe bucala. Kodwa ithi iBhayibheli xa uDavid engene ebukumkanini, ithi iBhayibheli wakhumbula uDavid umnqophiso awayenza noJonathani, wathi akusekho nampundena endlini kaYonathani ukuthi ndiyenzele inceba ngenxa kaYonathani. Waphendula uZiba wathi ukhona uMephibosheth useLodiba kwindawo yabantu abarejectiweyo. I don't know today, maybe you are rejected by your family, maybe you are rejected by the community, maybe you are rejected by your friends. Kodwa ndizothi nansi inceba evele ezulwini. Ithi iBhayibheli wabathumela ayi-servants zakho ukuthi ziyomlanda uMephibosheth, kwanyanzeleka uba ziyongena kwindawo apho ungangeni mntu khona, kwanyanzeleka ukuthi ziyongena kwindawo apho kwindawo ecetyiswe ngabantu. But because the king has declared a word, yathi hamba nomlanda. Ndizothetha emntwini namhlanje, I don't know abantu abacekisileyo ngenxa ye-current situation yakho, but ndizothi nansi inceba ethatha abantu abaphansi, ithatha abantu abanikiniki, ithatha abantu abanevumba, ibaphakamise, ibahlalise namakhosi. Ndizothi nansi inceba evele ezulwini, ithatha abantu abazi-rape victims, ithatha abantu abasuka kwi-abusive relationships, ibaphakamise, ibahlalise namakhosi. Ndizothi nansi inceba evele ezulwini, ithatha abantu esebanikwa amagama kusithiwa ngolontyinti angekhe babiyeke utywala, but xa ifika le nceba ibaphakamise, ibahlalise namakhosi. Ndizothi nansi inceba evele ezulwini, ithatha abantu abantshumpantshumpeka kwiziyobisi, bathi abantu xa bejonga bangabi nathemba loba ungaphinda ube ngumntu ebantwini. But today we are here to introduce a solution. His name is Jesus Christ. Ndimbonile kobam ubomi endithatha from the dungeon, one
wandiphakamisa wandibeka kwindawo eziphezulu. His name is Jesus Christ. Ndizothi mfama siyabona abagulayo bayaphila, amahlwempu ayazisunyayezwa, iindaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo. Andiyazi mphulaphuli isituation yabantwana bakho. You have been crying for too long. Uthi abantwana ngekhe babheke ndawo ngenxa yemeko ithethayo abantu abayithethayo. But today I am here to bring a solution. His name is Jesus Christ. Khona indoda eyafela mna nawe, khona indoda eyathwala ihlazo lethu. Ithi iBhayibhile bakhulula indoda enguBharabhas eyayibomvu ngamatyala, bafake endaweni yayo indoda enguYesu engazani nasono ukuthi izothwala isono sehlabathi. I am here to introduce the man that is called Jesus Christ in your life. Mhlawumbe ukhona apha ekhaya, ndiyazi imeko yakho. Mhlawumbe ngumhlolokazi ubhujelwe indoda, mhlawumbe ngumhlolo ubhujelwe ngumfazi, awuboni way out. But namhlanje ndizothi khona indoda engumbophi wamanxeba. Ithi iBhayibhile yindoda kwabahlolokazi, ithi nguyise wenkedama. I am here to bring a solution onto your life. Andiyazi mhlambi in your marriage there is no peace. Mhlamba khoxolo emtshatweni wakho. Kodwa namhlanje we have brought this man. Mhlamba khoxolo efeminini yakho, you are divided as a family. Namaqembu usathana wakhileyo. But today we have brought the man who is peace. Uluxolo yena uKristu. Oh yes Lord. Thank you, Jesus. Don't know the situation that you are facing. God, when you our God is more than your situation.